Tegevus leiab aset argipäeva pärast lõunasel ajal, mil kogu linn elu täis. Kõik saab alguse, kui Tartus Narva mäel sõidab patrullile vastu BMW, mis varasemate tegudega juba tuttav. Kuna isik ja sõiduk on meil varasemalt teada, siis otsustati teda kontrollida. Sõiduk esialgu peatus ja siis asuti tema joovet tuvastama, kuna oli siis tekinud kahtlus, et juht võib olla alkoholi tarvitanud. Juht siis ei suutnud indikaator vahendis ära puhuda ja ühel hetkel siis kontrolli ajal loobus politseinike koostööd ja siis lahkus. Juht ilmselt silmanurgast jälgis, millal läheb tuli fooris roheliseks ning kaasliiklejad eest ära liiguvad. Edasi järgnes ohtlike momente täis põgenemine mööda Tartu linna, suunaga Annelinn. Kogu tagajärgmine oli järev ja ütleme, kitsastel tänavatel kasvasid need kiirused ka päris suureks. Et kindlasti oli tegu ohtlik olukorraga. Juht proovis kasutada ära seda näiteks, et sõitis ennast tupikusse kinni, siis ta liikles mööda kergliiklejusteid päris suure kiirusega üle haljasalad, et internetis ka siin linnakodanikud on seda tähele pannud ja ka enda poolt siis videosi postitanud. Purjus 33-aastane mees BMW-le armu ei andnud. Seal hulgas kulges teekond ka Annelinna kortermajade vahelisel haljasalal, kus liikumas rohkelt inimesi. Kõik sellised sündmused linnaruumis on nii-öelda ohtlikud. Et kergliiklejate vaates eriti, et selle ühe videoklipi peal näha ka, et jalgratturites sõidetakse päris lähedalt mööda. Et kindlasti tavaliikleja ei arvesta sellise olukorraga. Et kui selline sündmus aset leiab, siis kindlasti see patrull ei tegutse üksinda, et proovime siis seda sõidukit piirata ja kõik võimalikel viisidel peatada. Masina juht püüdis iga hinna eest pääseda, kuid ühel hetkel ta vääratas ning siis oli võimalik tekkinud olukorda ära kasutada. Annelinnas siis ihaste poole liikudes vahetult sennem seda lammi ringi, siis ütleme, et juht kaotas juhitavuse sõidukile ja sõitis siis üle ohutussaare ja peale seda siis vastu äärekivi niimoodi, et tal tegelikult ref läks katki. Ja kuna sõiduki hoog oli piisavalt väike ja see tagajärgmine oli kestnud juba liiga kaua, siis politseipatrull otsustas sõiduki sund peatada, keerates enda auto talle ette ja toimus kokkupõrge. Edasist vastupanu juht enam ei osutanud ja selgus ka põgenemiskatse põhjus. Mees oli purjus. Arvestame, et see sündmus leidis aset kaheaeg päeval, siis selle juhi joove oli päris suur, et natukene jäi puudu siis sellest, et oleks saanud teda kriminaalvastusel võtta. Mees peeti kinni ning kohtusaalis mõisteti talle 20 päeva aresti ning 6 kuuks kadus ka juhtimisõigus.